Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 28 tarík, 5 mac, 2019, añí Nur Fattar Killa, ónorare Rohingya Mukor TV ttí foóila cúrut mazé Lailatul Kodor zargói. Yiánor kissú hotá. Islam bicí dhoóñr, étalla añárattú musolman hoóde zedún duniyair mazé manúic asé, íinottí bicí dhoóñr din guzara ódde héçe aziya din iíno, akéri 10 din ziín asé, korib 3 din giyói. Tóile endila eggúa thaim guzara ói zargói, ibár mazé ekot 10, hodún dibo de Allar mazé hísab sára dibo de héndila wokto bicí, hotá bicí. Añára hamot lái nofari. Wajá ki ki? Tóile arókkan asé, Weiratu re dóijje de yían. Arókkan asé, militeri re nelai diyé de 10 zon. Militeri háñt zon dóijjil de, 10 zon Rohingya maijjil de, yíanor mazé taráre 2018 nelai di félaiye de yían yá sabut óiye de. Ziyólot asé yían hoil. Tóile só, ziba musolman Allah bóliyoré Lailatul Kodor soler. Allar mazé endila eggúa thaim, bicí rahámote kimoti thaim, 12 macot 1 mac, háftaye 1 din, bosóre 2 din, ín kimoti ókkola, háftaye 1 din, cúkkurbar de, ibá eggúa bicí kimoti din. Tóile 12 mac miliyóre mac zettót furai zaibói, héndila héndila 12 mac furaibóu, mac uggúa, ín kimoti ókkol. Bosóre 2 din, yá uggúa, dui idor 2 din. Tóile endila kimoti din ókkol Allar mazé diya táke, sirif bana musolman Allah bóliyoré. Hondila borkoitta din duniyait, yá zebá duniyai, eçíyo borkot, ibá duniyaittú lama thala zai, eçíyo borkot. Eçíyo ajib hotá. Ek rait zudi ebadot goró, tóile korib bicí zudi se akéri 10 dinor mazé ziín ebadotor mazé de asé, zudi se Lailatul Kodor dóri lo fot dóile, alhamdulillah, bekkúnore Allaye toufik douk. Lailatul Kodor hoódde híba bicí kimoti ciz, kimoti musolman Allah bóliyoré. Hás gorí añárattú bicí kimoti, añára musolman de étalla bóliyoré. Tóile íbare añára 1000 mac Kuranor ayat. Tóile añára íbare de asé korib 83 bosór hodine akéri 10 dinor mazé faidde. Héçe 10 dinor mazé faiyum de ek dinot. 10 dinor mazé faiyum de ek dinot. Mogor akéri 10 din ín beggín faida bonti, héçe bútore uggúa bicí faida de, uggúa rait íba 83 bosóror ebadotor fuainna de. Lekin añára hé akéri 10 dinor mazé endila musibotot fori zaigói. Ek raitoré zudi Allar mazé 83 bosóror ebadot, añára ze Allaré raite dine sóida gorír, ze Allar Kuran telawot gorír, ze Allar loi hotá hoir, ze Allattú magiyóre háir, ze Allattú dec magir, ze Allattú duniyai magir, ze Allaye añáráre duniyait di feçáiye, ze Allaye añáráre de asé hábar, luwar, añára Allar loi ahát goijjá, añára Islamor mazé zeén Allar ham zendila zendila asé, héndila goríyum en hoi, duniyait aile no mani. Lekin no mani, mani hoi, akser kissú neeli zagói, gom lage de, kintu hokkán maniyóre baki ín eri di félai. Ín ín gom na, zin zin gom lar hín ín loi, baki ín de asé cóço. Tóile héndila Allah íbaye zodi añáráre yián hoódde óile, ó banda ókkol, tuáñra ek raitor mazé 83 bosóror sóab faiba de. Híba de gona dibo de. Tóile yáttu baró bicí en hoódde. 1000 macóttu baró bicí. Ekor dhabol dui. Tóile 2000 macóre dun. Añára hé dun lotá loibolla boi táikki. 1000 macóttu baró bicí, 2000 macóre dun. Tóile korib 165 bosóror hé dun sóab eggúa raitor mazé dibo de, híba bana Allah bade ar honíkiye di no fare. Hé dun sóab honíkiye dibolla ar nái. Bonda, ó bonda ókkole lalsí goré fán. Sóab íballá bonda ókkole entezar goré fán. Bonda ókkole oinno ham eri diyóre, oinno duniyabi ham eri diyóre de asé bana sirif rait íballá entezar gorí táke fán. Toi akéri rait íbar sómoi gorár mazé de asé ki nam hoó, akéri 10 din iínoré ebadot goré fán. Allar ebadot goró fán. Héndilla goríyoré Allar mazé sistem diyé, sirif Allar hamot mazé ek raitor ebadot zodi 160 bosór loi fuan óiye dé óile, 1000 bosóror, 1000 macor uore óile 2000 mac. Toi 160 bosóror hédun zodi ek raitor ebadot zodi Allaye dedde óile, hé Allar gulami nogorí añára fitino bondar gulami gorí. Hé Allar gulami nogorí, hé Allar ebadot nogorí, fitino añára bondar ebadot gorí. Allah hoódde, tuáñrare aññí hábaiyó fari, mariyó fari, beggún gorí fari. Lekin beggún Allaye gorí fare de yián ói, añára maniyó, fúniyó, lekin añára de asé bicí faida íba suge nodekíyoré, akéri 10 dinor mazé hoor luwat, fuazzí aindóre háñzat, bouwóre loiyóre ekka marketing gorát, zibá aró thaim bicí, zibá hañtá hañsé aiyé, Allah nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde 27 tarikká raitot, 29 tarikká raitot, bezura raitor mazé bicí ki de asé, din íba guzara óiye en hoór. Tóile din íba zodi bezura raitor mazé bicí guzara óiye de óile, tóile bezura rait híin aite aite górot manúic ó no tá. Ebadot ki goríbo, górot manúic ó no tá. Mouloi Nurul Salame hoóman, Nakkásar bazare no háçe, top 10 de tin sitot duñitte duñitte thaim ruza furai zagói de hoói udda no fare. Zibá akéri 10 din asé, híin bana fuazzí ain loi larái gorár mazé de asé, 10 din íba zagói. Kiyólla, Allar ham zibá asé, Allaye zibá 160 bosóror hédun, 1000 macor uoror hédun zodi Allaye suab dibo hoódde ek raitor mazé, híin félaiyóre, duniyar ganda ziín asé, iín loiyóre añára fitino duñri. Fitino duñri. Aññí ezzonno, akser manúic lof fa za de torika héndilla de. Bazar azare gile hone hare lof faiyó, lof no fode manúic bicí hom táibo. Góre duare sinóde no sinóde manúic, Ruáingga óile óiye, cokole surot óile bekkín eçe dahá za bazaror mazé. Akéri 10 din. Chance. Tará iín Islamor mazé de asé, beggín gorí baade yó híin goittó óiye. Beggín goró, faille goró, no faille no goró, yar baade no akéri 10 din ibálla soñi gorí táko. Lekin oinno koumor hotá hoói no fari, mor koume de asé, mor koume akéri 10 dinor mazé fuazzí aindóre hoor di no fari, folana gorí no fari, bouwóre loi berai no fari, híin loiyóre akéri 10 dinot idor toiyari mazé de asé, añára bicí mocgul óiyoré akérottí de ebadot árai félai. Akérottí ebadot añára hárai félai. Te hétolla Allaye beggúnoré toufik douk, ebadot no zagói fán, idor ek din age zodi idolla toiyari goille yó fare. Yar baade ek din híinor mazé de 10 din akéri thaim asé, assá, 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 ham híin goríyoré zodi ebadotor mazé cámil táki fare. Tuñí garí solor, héçe yó ebadot asé. Tuñí bát faddor, istari banor, héçe yó ebadot asé. Beggúlla ebadot. Ziyántu zaibo zouk, Lailatul Kodor zibá asé, ibá ziyántu zaibo zouk, zetonot zaibo zouk, gumot zaileyó zouk, setonot zaileyó zouk, lekin tuñí zodi fozoror nomaz fori neittó, niyot gorí zuhuror nomaz foitto uçíba, Allaye hoóde ziyán Allar ahkam asé, híyan fura gorí zodi tuñí neittó de óile tuñí gum ó ebadot. Tuñí añára kul gorí no fari. Añárar muraye faida de buli thári, añárar de asé ki nam hoó, doriyaye faida de buli thári, bizinise faida de buli thári, Allar 160 bosór, 83 bosór ebadot, 83 bosóror faida ek raite dedde híin eriyóre, yáttu baró bicí kimoti buli hoiyóre uikká añári, bicí issá lof fa za. Kiyá mosóit ókkolor mazé, mosóit ókkolor mazé de asé, cúkkurbare búza za de manúic hodún asé fara mazé. Lekin oinno thaimor mazé tahajjud foribálla buli óre 15 zon lof fa no za, 20 zon. Becittí 20 zon. Yá noóile 30 zon ebbere. Oinno thaimor mazé mosóitot zaga nái. Hodo manúic ikká ikká hame zagói diri. Tó kimot ziyán, yíanor mazé hamot zagói fore. Tó ei Allar ham yáttu baró kimoti buli buzíyoré Allar ham yíanoré gorá fore. Allar kuduroti ziyán ham asé, Allaye ziyán añáráttu hísab loibó, faida loibó, híyan yíanottú baró duniyai guñçaré kimot eriyóre, iín honó kimot no, iín hoiyóre cisí baré eri, zeddúrot asó, eddúrot mazé thaim íba Allalla buliyóre kurbani gorón bicí behtor. Ei 10 din ar lon no faiba, Allattú ekkán dec mago, ar gunáre maf só. Guná bec goijjí, hom goijjí, iín Allar átor hotá, har guná hoddúr iín nize yó zane, haró hodún gail dilam, har hók hodún háilam, de asé Allar hók hodún maçar goijjí, nomás hodún no fori, hoçé gulum ulum goijjí, hoikká zaiyóre de asé thainní, iín bekkún hísab asé, toi hoikká át thainní, hoikká theng thainní, hoikká zaiyóre de asé, théng thaniyóre kissú loilam, át thani kissú loilam, koum kissú besilam, koumoré besilam, koum no besilam, hoódde ín cis ín bicí, guná hotá ókkol muúnti asé, ínoré beca bicí zorurot asé maf soónor Allattú. Toi kimoti thaim yián aijjó asé, incá Allah, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame hoódde aró muúmikká 27 tarík, bezura rait 25 taríkor asé, 27 taríkor asé, 29 taríkor asé, tóile iín beggún solibó de aró 3-4 din. Bezura rait baade zura raitot giyé de asé, óite fare e bosór zur raitot gilé goi, étalla bóli óre, ar asé de thaim iínoré añára bicí gour gorí, kimot diyóre, incá Allah, beggúne acá gorí, kucíc goríba. Ar hár oktot kiyólla hoibá de, "Ya Allah, tui añárar ekkán dec de." Duniyair mazé Mok dhumoré ziíne but fuza goré, hítararé yó Allar mazé dec diyé. Duniyair mazé oinno oinno dórmo ola gas bac fuza goré, bel fuza goré, iínoré Allar mazé dec diyé. Sirif añárattú ekkán decór obab de. Allar mazé añáráre demak wagaira wagaira zedukkún asé, ín bekkún diyé. Sirif ekkán decór obab de añárattú. Ekkán decór obab de. Añára aijja dece dece dúra haidde ekkán decór obab de. Noóile añára dúra no háitam. Allaró dhoóñr ekkán emtehán. Allattú mago, ya Allah, tui añáráre emtehán yiánottú basa. Añáráre emtehán yiánottú basa. Añáráre ekkán dec de. Yián añárar last chance, e bosór akéri chance. Añáráre ekkán dec de Allah. Añára Allattú yián magi. Allaye sailé sal siri, bac siri, matá siri beggún di fare. Min Aung Hlaing ore, Borma Thein Sein gani tarare, ehón Allar mazé sailé duniyaré uñc gorí diya beggún gorí fare. Íba Allar kudurot. Honó obab no fore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kiyal goró, Allattú mago.